Okushaba oku kwebembeirwemu orikukurira abeepiskopi ahabw'eishaza rya Masaka Severinus Jjumba kandi ogu abaire ajwekiire Omusinyoro Dokita Dominic Ssengoba, Bwana mukuru wa Kitovu orikumanywa nka Cathedral Administrator Rev. Father Andrew Kyamufumba hamwe na omuyambi kandi omuhandiiki w'episikopi Rev. Father Alex Kiyimba hamwe n'abanyadiini abandi. Okushaba oku okubaire kwebembeirwe Owepisikopi Severance Jumba kutandikiire abaikiriza bari aha musharaba omu Rutiko kandi aba bari omu byeshongoro by'ediini eby'okusinza hamwe n'okweshengyereza. Severance Jumba ayongyire yaashaba Abakristo boona kureba ngu baayenyweza, baikiriza kandi baagira n'obwesigye omuri abu barikutuura nabo baaba nibenda kutunguuka. Mukatoliki sigwe ozimba essabo Mukatoliki sigwe owagira essabo Sigwe olyazaamaanya banno Sigwe olya ssente za sacco Obeera mwe mwesigwa Kubanga Yesu Kristo awangulira mu bulumi Naawe beera mu bulumi Sigwe obbira banno obululu Byonna ebyo tubirwa ate nga tuyambagana. Tetujja kuwangula ssekinnoomu, tuwangula nga Abakristo. Twafuuka abaana ba Katonda n'ekere, n'Ekereziya. Omu muringo nigwo gumwe Jumba Mirembe ahabw'eishaza erya Masaka ashabire abakristo boona okureeba ngu baakozesa eizooba eryo okureeba ngu baayesaasiza ahabw'ebyo ebi baakozire okwenda ngu bakaatuura omu busingye. Ye Prince of Peace, ye Kabaka w'emirembe. Kyava ajjira Kalogoyi ne tumukwatira ensansa ate zo za buwanguzi. Nabadde mu Assisi ewa Saint Francis nga basala amatabi ag'omuti ogwa Oliver ne bangamba nti Anti Passion Sunday etuuse olw'amatabi lukoze ki? Kaakati amatabi ago ge tugenda okunyeenya. Ffe tunyeenyezza nsansa, bali banyeenya matabi ga o oliva. Mu Luzungu bagamba batya ng'omuntu omuleetedde emirembe? Extend a branch of An olive branch. Owepisikopo ogu Bishop Jumba ayongyire yahabura abakristo boona okureeba ngu tibanaga amataagi aga aha kandi baguma nago bayongyera n'okwetegyereza amakuru gaago. Ensansa ezo muzitware eka, timuzisuura. Kabeere akabonero akabajjukiza nti mulonzeewo okugoberera Yesu Kri. Era bw'oba olina enju. Era ndowooza tewali asula mu muti. Timba awo matabi yo, buli ayingira ategeere nti wano Yezu y'akola ki? Y'afuga. Kabaka ow'emirembe y'afuga. Afuge ne mu mutima gwange. Gashakwa Bashir Karema habwa Tayari West.